wozani la ngicela ukuni-address lapho kwama-DM ngicela ukuni-address bacela ngingeko ngeke ungicela umsebenzi ngiyacela awubona repeat ungamla okhuluma isiZulu abangifuni la emsebenzini omlungu bala abangifuni la ngicela iphara lasemsebenzini ngiphara la ekhaya mina ngiphara la ekhaya ngicela ngiyocela ukuthi ngicela umsebenzi cause ngiqashiwe kwanami ngiyaphuma esandleni nje esandleni manje inkinga ke manje ngisacela manje masengidakiwe emakapeni sengicela kuma DM hayibo hey ayenziwa nje la nto ngiyangihlumeza abanye benu abanye benu vuka ngephakade lomlungu basifinayo subude nje dali phakade lami phakade wathatha phakade lomlungu hey ngiyalingwa la TikTok ngiyalingwa mina angixoleleni please ngiyangicela ngicela kahle because wow what a wow nibe safety Ijotrani izinje amadoda hey labantu befuna ungithatha eAmerica babona i-airport utsa lo akusona umlungu lo this is the white Mzulu yabo phela mina ngizohamba nge-America vele ngihamba khona ngithi hlangana amazulu yabo zobiza amazulu nje ushaka Zulu fike ngishaya ikhanda lapho otrani izinje amadoda nazo. What is this? Majaga, gibuswa, kavishi, minada, pop, chicken feet, and cabbage. Giguchi. Ukagano rutsor gdalo, no vejo un bojoro kuchi. Iria mo, are, iria. Troma gamnado. You said Jana. Hey, motho ba tla re ke bua Sotho ne. O shapa re tlhokomela Christmas ke no masepa ka ntle ka. Ndrithoda uguda Shivenda. But I speak English. Ek praat Afrikaans, nou vulavula Changani, Giabaklovedu, Kigirigiri, ke vulela Sepedi. So yes, that's me. Ari livhuwa mudzimu uri pa chifhinga tsho awela no dzula na family ya vurine na vangana yo gocha khuo ari vise mirona mabodo avuswa ri bike na liseko elana ri ko chimbila jaratani ungari ni mnwa ya 10 liko soko chimbila ari livula ri li bike ri takale ndi vavinda bona weqwabe yebo baba usaphila wensizwa ngiyaphila baba usakhumbula sashaya ivideo emnandi sayiphonsa ku TikTok ngiyakhumbula impela hayi ngisacela ithambo mfowethu danko mfowethu mupho umunye uqwabe ngoba nanu times 2 ukhona baba ukhona saphumula hayi siyabonga gumede qwabe emphakathi wayo uyeyeye yebo hayi danko mfowethu danko baba ngapha Mfokansela ulinda mkholo untshosho mfokazwana umangede yebo uwe lo yimina lo hayi mfuthu ngicela ithamba into engakhokhelwa shine Africa shine phambili ngeNew South Africa phansi ngomona phambili danko majime danke Ya ndione asidoluka mfana ayikhona umbuzari sidoluka mbuzeni ori ushoni ari kochila rota una chance niti kunyaka shoni andomwana shoni mfana okay nito muskana ndiwashava tuwadi namuwana shoni ni move zezori kitsuri ki bulwatse odidibala odiba idiba kwena ma Rabasuthu ke na le ntate Rabasuthu mona batswadi baka o mpuela Sesotho ha mnate o bua sona Sesotho sena sa Free State le Lesotho jwale o re ke yena ntate Rabasuthu ke yena ke le mboneng
Ya ke nna a le rekisetsa dikgomo ka Sebokeng le ka Sharpeville. le a utlwa dikgomo tse ntse di pata bafu ka mona ka Sebokeng Sharpeville Bophelong kaofela Round Van re di rekisetswa ke ntate ka mona o bua Sesotho ha monate Ke lebohile ne o sale hantle o buti. ke a leboha Le lona le sale hantle. thank you Meipa Manje isiZulu wasifunda kanjani? Uyazi mangizobeka ngomlando wami umkhulu uzalwe la eStoksini eGoli uyiJalimane amaJalimane asuswa ngale ngaseNamibia kwakuyimpi yokuqala umkhulu wami ezalwe la eNingizimu Afrika waqala yena ukukhuluma isiZulu nesingisi eno12 ubudala Okusho ukuthi ubukele umkhulu wakho. Ngibukela umkhulu wami umkhulu eshona ekhuluma isiJalimane ekhuluma isilungu ispeak indishini English eshaya isibhunu nesizulu umkhulu ubaba bebembiza ngoSobantu cabanga amagama amnandi kangaka kuthiwa umuntu uSobantu ubaba bembiza ngoSobantu ubaba omncane bebembiza ngoSibhakela umbiza Sulumane kahlehle ngibona umkhulu nobaba nabo baba abancane bonke bekhuluma isiZulu ngathi mina hayi ngeke be Sina kada kabana go faka kana ke. Wena sartala ka meta ile wena ka bona o fuka. Alisapina vida lagu vida bona ka mengi zini ka different vida. Emazina Ngothi shempema shentanga zamashinga ngibingelela abalaleli bakakhozi FM hayi namhlanje sindiza ngamaphiko khosi osemsakazweni ushobale embuze emhlophe Dennis Cebheza Mlungu omnyama ucama kavinjela ungava vekhalo lezingane obayeni ngidinga ikuza sitebele qeda marishini ingane zincela uphise noma ehamba nonina ngoqopha isikhala ubuhle ubuyaza mfoka Bothika ngoshipu poison imphungu nomaskid Johnson ngumthondo omuhle bafana amantombazane specialization mabo ngendlini nguthemba ngocaphalaqila maqaba uvale kanjani eminyango nazi imfeni qeda amavovo endlini yimilo inkunzi enkone the white Zulu shobale mbuzi yimilo uwelo